Kei te puku te rae o ētahi o ngā kaumātua o Ngāi Te Rangi i tā rātou kite atu i tētahi whakaahua o ētahi kōiwi Māori nō te tau 1911 e hokona atu ana i runga i a Trade Me. I raua atu te kāri nei ki runga i a Trade Me i runga i te tūmanako ka hokona ia mō te 175 tāra. Engari i te kitenga o te kāri nei e ngā kaumātua o taua rohe, rohe, ka tū te puehu. He mea kawa tērā ki a au i roto i te whakaaro o te hinengaro Māori. Ā, koirā tāku. Pena, pena i, i puta ake ētehi kōiwi Pākehā, ka tangohia whakaahuatia e te Māori, ā, irā kē te nui o te pukuriri o te ao Pākehā, ā, ki ngā mahi nei. Ahakoa tōna pukuriri hei tā Hauata Pāma kāore e taea e te iwi te paku aha hei haukoti i tēnei āhuatanga.